Kulungka rangsane takute buksong norok tini kok thaisa share kainan bagai ma phaikia abong ka sini media o samungkhai tongnai rangsane takute buksong ni bagai kaisa khadumani kaisa nujagi phaikia sali saltan romai sang nugui tongo je khadulai mana apno tamni bagai ngke sini TTAADC ajago je kaisa order copy ongkhorka abong kha norjotono nukhana ajago sang nukha je print media je khlainai tei electronics media je khlainai abo ke bahike guidelines nawi je abo enlistment rekha eba ke ba work order ongkhorka haste ha ganane kwbangma sini TTAADC no belai kheno wansulaijak sing ang sakbai thangmo haino waitham CEM baibo malaikha mane je ad ni je policy tongmane aborokno kisa change khainani bagui salaimani tawo aje ad songni je rules policy tawo haino thike khlaijak inke boro bomo haike policy ke follow khainai borki rajya sarkarni policy no follow khaikya na borok ichhatei khlaikya je tabuni je department tongna abo belekano khaduman ko haike sangara asugi CEM mai kok salaimarok inke tabo katal EM je hain manphimani sini takuk suhel bobo haino salsa malaikya oborno tui kisa salainani nango ni sangwaisa salsa bajuka fiaba finally kunu kokri kintu sango sali saltamo je kaisa work order nu khabo belekano khamka khatu khatam ni bagai ngangke judino sarkar rajya sarkar to saimano taklai bosorono sungo je omahai media samungkhai tongnai roni bagai 65 কোটি টাকা রাং পাইও जों saimano edition rang gre rang sogia rang rejaya fiaba print media rok kangke every year no agini jugni simino lakh rang klamai tong aw lakh rang klammani abo tibra saro manthung social media samungkhainai rok tai jara TV channel চালক tongnai rok borna ekta percentage khai rang baktum nino percentage system khaibo जों jomari rekha project ngo system rok khainai ko rok saka borong ni to officers levels ni borok rok tongo keba boro guidelines rok follow khaya hoi je tabuk je oro sini tiprasa channel ni only 4 channel no simiru abongka sini khorang srangsati khumpoi tai koktwma borok ko saita channel simida tipra hasteo tipra saroni bagi kok saitong borok simida ADC Haphangni bagi kaham khlai samungkhai tong गोबांमा social media थुयासे गारिनाय सिनि बर' रक सामुंखाय दं संजोदन साइमानो गोबांमा सामुंखायनाय रक आं गोबांमा आंनि जे नुगै दङ दंगर टिभि दङ ककपिन दङ दफानि जाति दङ हापिं दङ गोबांमा लेखासि लेखामे सामुं दखाय दं जुदिनो सामुंखाय दं बर'नि बागै बो किसा percentage पानो रखांके बेलेकेन साव तामनि बागै बर'नो सिमि चाइटा चेनेल नो सिमि रनानि थांगा enlistment judino rnai jat sarkarni guideline judino follow khainai jat ko chaita channel enlistment manjak da abono kahamke nai ni dorkar oro tangai ni ani khai personality khaiba sengle busur dorati puito sajak sini je tabuk je hango khumulung hapang eba kheba sini je TTAADC hapang saluk tongnai ro sini ti prasara boro tai kicha kaham development sin ti prasara ni samung khayen ni sung nasilaijak nahalaijak buini bekak so sengsan salia sini media ni bekak ngai masau kisa sini resamung jogot no seng nugui tongo tai sini media ni jogot no nugui to o duita jogot bai nang kisa relation tong mane bagai ang nugui to am bagai asa ko khulugui ko khengai sanani thaiya tam kheba soi kerong ra deti khaija khangke belai khano sawo kemni kha khamiang nai tamne ngangke haike judino abo ki official borok haino siti siati na haila kan khlai dong hamke abo future abo haino khadulai tongnai baka hamia tongnai obo kaisa system rules je tongmane rules no guides no follow khai je advertisement je policy tongmane abo immediately abo final khlaitung finalist khaitung je borok manani upojukto tong je borok ni awai mung kaham je borok no boma ge bo category ke nang barnai bagya abono jonogoni buskamo no srai ke rekha gajao arang mana nang nai bo manang nai mane ko gya je kaham samungkhai tong borok no sujur thum obo ang eze ang bokhoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa asuphan ngai ang jonogon roni thini okok mungsungo je sini
humulung eba kheba je TTAADC ni haste haphangrokni je tangbotang abo borok je tangnai tongmani abo rokno borok isa one suk thum hini belek belek kheno hambai.